الفنان المحبوب، الفنان الكبير، فنان غزالة سوس، مولاي أحمد يحيحي. وتشجيعا للفنان الرئيس مولاي أحمد يحيحي. طول العمر إن شاء الله. Mulay Ḥmad Iḥiḥi iffuɣ s umarg, imẓẓi nit sul, iɣ dars 11 n usggwas. Ittkk f ilmma iḍuran, iɣli 30, iggz isaffen, issiws ɣ ubuɣlu n umarg amaziɣ, ikfa s kullu tudert-ns, imla ɣula tawuri-ns ɣ umnid-ad. Nekki zi daɣ ammas n teqbilt Iḥaḥan. Yat lblaṣt ar as-ttinin Ida Uzenzem. Liqlim n Taṣṣurt. Zi dɣ 1950. Ɣ meẓẓin ur lliɣ lliɣ tmazirt. Giɣ sul imikk n wadderri meẓẓin. Ar aqraɣ tmezgida. Zriɣ gis imikk n mata yaṣṣara. Igellin ufqir, ad t-irḥem Rebbi, iga ṭṭaleb. Ilin dari aytma ula ntni gan ṭṭelba. Lweqt lliɣ ittwaffa ufqir, ad t-irḥem Rebbi, 1960. Aɣ ittwaffa, hajreɣ nekki ɣ 61. Ffɣeɣ s umuddu, munɣ d ayt Sidi Ḥmad Umusa. Ihiyyaḍen la sen-ttinin. Ɣ dar-nneɣ tmizar-ad, leqbelt ar asen-ttinin Zzfafniya. Nekkni ar asen-ttinin ɣ Sus ayt Sidi Ḥmad Umusa. 63 Agadir ɣid aɣ zriɣ ɣ 61, ufiɣ-d Agadir ixla, ɣi, zriɣ tmazirt-a, giɣ imikk wadderri meẓẓin. Awen ɣ i Sus, zɣiy-d s Ayt Ɛebdellah, Taliwin, Taznaɣt, Warzazat, Zagura. Awin-aɣ-t s Dar Lebdiɛ ɣ Mṛṛakec. Nferrej gis, kkiɣ d ihiyyaḍen-an 7 snin, bḍuɣ disen. Mmaggareɣ d rrways. Rrays izwuren kra n rrways, ar ttercaqen yan rrays igellin hati yemmut, ad t-irḥem Rebbi, lli imlan luṭara. Ar as-ttinin rrays Mesɛud, iga iwis n rrays Mbarek Iḥiḥi. Ɣ ammas i deg illul ɣ Tmanar. Zriɣ dis, derrbeɣ dis imikk n luṭar. Tḍewwer-d lweqt, ffɣeɣ daɣ s imudduten, urriɣ-d mmaggareɣ d lmerḥum Albensir, ɣas lliɣ t-id-iwin ɣ Taṣṣurt, ɣ sbiṭar. Albensir ssneɣ-t yad lliɣ ssettinat, ɣ yat lweqt ɣ Ddar Lbiḍa ur ta irẓi. Ad t-irḥem Rebbi, lweqt-a lliɣ d-yucka, yack-id s Ugadir ɣ iselbaṭwar, nexdem ɣ yan ssirk ɣ nɣi, nzri s Tznit. La vacance n ccher 8 ay lliɣ tkemmel. Siɣ d-ibda rrays Ḥmad bi Izmawen, ttarix n bi Izmawen, d nekki nmun d ukan s dar Walbensir, ad t-irḥem Rebbi. Nɛacer dis yan 4 chur, ddun ntni s Mṛṛakec, flen-iyi daɣ Ugadir. Iddu Walbensir ṣafi, iskan tigibnan, isɣan tigemmi-ns ɣ Mṛṛakec. Tarwa-ns zdaɣ Mṛṛakec, bab taɣzut aɣ-t-in-ikka, ɛad immat-is Ddar Lbiḍa. Amarg ar t-cjalɣ ɣ ssebɛinat, la fin n ssebɛinat, dari dyask cleɣ-ten ɣ ssettinat, dyask n 33 lli, dyask meẓẓinin. Lkasit tebda dari ɣ 78, 79. Kkix-t-inn d igellil n Lḥajj Ɛumar Wahruc, Allah yerḥmu. Ar d-ɛacreɣ dis kra n ɛamayn, ad ntekka timeɣriwin d lḥafalat, ɣinna ɣ llant, lmihrajanat ɛukudan dar Lbdiɛa illan, ar ittili la foire x Fas, Meknas, ar sis nfettu, d Mṛakc. Igellil n Lḥajj Lmehdi ula netta isul ukan sul, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi. Ad ak-nniɣ, igellil n Lḥajj Muḥemmed Umurak, ufiɣ-t-id sul. Ɛacreɣ sul dis, igellil n Lḥusayn Janṭi, ɣ Ugadir ɣi, ɛacreɣ dis, d ṛṛayes Lḥsen Aẓerwal, ṛṛayes Ibrahim Actuk, yal lɛadad n ṛṛwayes, ṛṛayes Ɛebdeslam Iseksiwi. Mulay Ḥmed Iḥiḥi, iga yan ṛṛayes ittawḍlamen. Acku lmawhiba lli dars illan, d umarg lli dars illan, ur inḍabaq d ṣṣura lli llan dar medden fell-as. Mulay Ḥmed istaḥeqq aɣ lmajd ula ɣ ccuhra ula ɣ ttekrim uggar n ɣaylli ilkem. Acku tella dars yat lmawhiba ɣ ttelḥin, lli ur illan dar yal lɛadad n lfennana yaḍnin. Ar iskar, ar ittafa laryaḥ s yat ṣṣurɛa ggutn. Belxuṣuṣ laryaḥ lli ɣ ad iṭṭay isaffen n ljdid, lli tnyad lli ur kkanin, isaffen n nnḍm, lli tnyad lli ur kkanin, ar tn-d-iṭṭay ɣ ammas n luṭar. Ṛṛayes Mulay Ḥmed Iḥiḥi iga Rrways mqqurnin, rrways lli fkanin ma iggutn umarg n tmaziɣt. Ilmma iswingm, a iskr yat tɣarast, a ismskl amarg n tmaziɣt, ad as ifk udm yaḍni lli ttin dars ur ikkin. Ilmma rad iniɣ nkki ɣur ta nniɣ ma iskr, is iga tinml, iga yat lmdrasa yaḍni lli ibiddn f ixf-ns. Ɣ yat tsga ickcm-d anyaṭn yaḍni lli gan liqaɛat lli ttin kkanin, ickcm-d s umarg. Ya wanaw yaḍni, ad iniɣ kra idammen yaḍni lli gayn imaynutn lli d-ikcmn s umarg n tmaziɣt. Ɣ yat tsga yaḍni nttan ad d-iwin aylli mu nttini ɣilad amarg atrar, neɣ d amarg aɛaṣri, nttan ad t-id-iwin. Mulay Ḥmed ilmma iga yat tleggwit, neɣ d yat lqendrt, lli ɣ imun umarg aqbur-nneɣ, lli igan yad lli yutn s iẓuran, d umarg n trubba lli d-ikcmn. Iga amsnflul mqqurn, iga lmubdiɛ mqqurn, Rrayes Ḥmed, ar ittiẓdir ɣ yat tizi idrusn ad d-yawi anawn ggutnin n tnaɣiwin, lalḥan d wanawn n umarg. Ntta ar bdda yakka ma igan amaynu. Amarg ad ɣiklli s t-id-nufa dar rrwaysan imzwura, acku talluḥt n umarg. Rubbama iɣ llan lɛuqul lli iṭebbqen, Lḥajj Belɛid, ad t-irḥem Ṛebbi, iwi-d amarg d liqaɛ, isers yat ṭṭbla, ntta igan lbidaya n talluḥt. Tdewwer d yat lmudda, ɛad ilmma ad zaydn rrways n lejdid. Ad ilmma izayd umarg s llun yaḍna, ili umarg-an lli srsn, ɣwin srsn s nnuqaṭ-ns, iṭṭaf liqaɛ iga cerqi, ili gis uḥwac. Amarg n Lḥajj Belɛid, Bubakr Ancad, Budreɛ, han luqt ntni nnan amarg bla liqaɛ. Ɣwin mmaɣn tjemmaɛt, ɣwid ur as ul dax idrus ma sul immaɣn tjemmaɛt ɣila. D wawal a issen ma ittini i medden, acku medden ɣad izrin ar sawalen medden, ar tsawal f wudi, imendi, ṣṣif, iglifen. Ɣila bark Allah, hati ttarix yaḍnin ad illan. Willi mu ra tɛawd taglift, hati ur sul ssinen ɣikka manik s illa. Iɣ as tɛawd tayuga, hati tga dax cckel yaḍn, ar kkrzn medden ɣik s traktur. Ar kkrzn medden ma iggutn, ɣad izrin hati iɣ tusit 100 ɛebra, ig lɛejb dar medden, ar ttinin flan labas dars neɣ d 200 ɛebra, neɣ 300 ɛebra. Hati tgit akber laɣniya. Ɣilad hati luluf, luluf. Teggut ddunit, tekka-tt-in ttisaɛ ɣ wakal, wala ɣ lxaṭer. Ɣila hati iɛemmer wakal, iɛemmer lxaṭer. Dar medden kullutn, wanna tseqsat taft-in yaɣ-t kra, wa ma t-yaɣen Allahu aɛlam. Mulay Ḥmed ifka tugt n umarg i ugdud, issenker tugt, isker-tent, maci ɣir isker tugt n trubba, ad lli mi nettini timuyna tiɛaṣriyin, ar asen iskar iwaliwn, ar asen iskar laryaḥ, kulci, ikken intl, ar ttɣaln medden izd tarabbut a iskren ixf-nnes, mec netta tent iskren. Yeɛni nekki بالنسبة لي ḥ ammas Ugadir, Mulay Ḥmed netta teḍra-s yat lfikra ḥ ugens, ira iseqsa-yat, xlaṣ ar is-iggi snat tferxin, iseqsa-yat tarrayst, inna-s raḥ ad skreḥ majmuɛa tigricin. Iẓri-yi nekkin, teẓri tarrayst-an nekkin, d ammas n yat yaḍn isem-as Zubida. Fiɛlan nsejjel-as lkasiṭa n tegricin. Ifk-iyi yat lfurṣa nekki, isaɛd-iyi lliḥ ad sejjleḥ, lliḥ fell-as tɛerrfeḥ ɣin. Ifk-iyi yat lfurṣa بالنسبة lɣna, ɣin nekki d Zubida, yawi-yaḥ s dar yan bu ccaraka. Yeɛni ɣin ḥ lvidyu, aḥ tussan ḥ nekki, yeɛni lfḍl iga win Mulay Ḥmed, netta igan ssabab lliḥ yiwi s ammas n dar bu ccaraka. Mulay Ḥmad Iḥiḥi, hati ɣ isuyas, ɣ isaragen, hati ɣ ilmuqqarn, hati ɣ ugens n tmazirt ula berra, ɣ tgira n mayt kullu. Ma is iṣaḥan, tamukrist lli ittyagan s maylli ittyussan s les droits d'auteur. Kkiɣ s Fransa, nnan-iyi ɣ droits d'auteur ɣ Fransa, lflus-nnek ur ḥuddin. Sir s tmazirt-nnek teggawrd. Ackiɣ-d ggawrɣ. Lflus-a nnuckan-d. Ma tn-iccan, wallahu aɛlam. Iɣ ftiɣ ar nn gisn seqsaɣ, ar ftuɣ ar Rrbaṭ ɣ lidaɛa. Ftuɣ ar ḥuquq lmuallifin. Seqsaɣ nn gis. Ar iyi-ttinin a weddi han lflus-nnek ur tad uckin. Ɣar ixelleṣ medden ad lqanun, mani kkan lflus-inu? Iɣ ur xellṣen, mani kkan ɣwid lli isawalen nnan-ak hati walanin lḥuquq-nneɣ? Jjib-inu hati ɛemmerɣ s lakarṭat. Nekk la iga nnuɛ. Wanna d-yuckan inna-yi lḥuquq-nnek, in ca Allah, hati ɣ aseggas-a, hati rad ilin. Lweqt-nna beddeɣ nekki ar kix xedmeɣ, hati lḥuquq-nnun rad ilin. Nsin-yas, iftu isala tawuri-ns. Yack-id wayya, ɣellun yaḍn. Inna daɣ bnefs lmuckil, aylli ḥqaq lmasayl-an, lqut n lakarṭat, numṣ-nt, neḥḍa-tent ɣ jjyub-nneɣ, ma s a ntfukku d ɣad lli illan ɣ ddunit d ɣikad lli ɣ nlla, ur darnɣ illi. Ad d-iɣ Ṛebbi tifawt. Rrayes ad as-d-yaḍu udwas-nnes, ay ifk tugt n umarg uggar n ɣayd izrin. Ikkut ma tskrt lhemm i bnadem kut. Ur aɣ-sul ifukk ṣṣber ṣṣeḥt-is mta. Ur aɣ-sul ifukk ṣṣber ṣṣeḥt-is mta. Ma iga tallit izrin nun kat s yagaz. Iɣ gik ur illi ṣṣber, yanfa tallit izri ur t-id-tsendim. Iɣ gik ur illi ṣṣber, yanfa tallit izri ur t-id-tsendim. A kra mani immut gid, a kra mani ider gid ukun tazzal. A kra mani immut gid, a kra mani ider gid ukun tazzal. Akraman immut gr iɣ k ur iḥad lmal ur giwn lmzit. Akraman immut gr iɣ k ur iḥad lmal ur giwn lmzit. Yuf yan annit iṣbr ssaɛt ad lɛaql d yan irsan am igan. Kud ma tskrt lhemm i bnadm kud. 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 Ur aɣ sul ifukk iṣbr ssaɛt ismtn. Ma iga tallit izrin nun kan sikan. Iɣ gik ur illi ṣṣbr yanf a tallit izri k ur t-id-tssntim. Akraman immut gid, akraman idr gid awkan tassat. Akraman immut gid, akraman idr gid awkan tassat. Yuf yan annit iṣbr ssaɛt ad lɛaql d yan irsan am igan. Yuf yan annit iṣbr ssaɛt ad lɛaql d yan irsan am igan. Kud ma tskrt lhemm i bnadm kud. Kud ma tskrt lhemm i bnadm kud. Kud ma tskrt lhemm i bnadm kud. Ur aɣ sul ifukk iṣbr ssaɛt ismtn. Wa yanf ak tdn ccahwa nnun d lḥubb. Ira kn isallak igan tasɣlaq lfn. Ma iga tallit izrin nun kan sikan.